gagawin din ba sa kanya yun ni Segasaki? Habang nag-further yung episode natin tingnan natin yung growth ni Ren kay Segasaki. Sino po si Segasaki kung kakato I-reveal natin yan sa tamang panahon. Hi there, Ren dears. It's me again, Ren. So for today's video, we're going to react the episode 4 of Only Boo series. At makakasama ulit natin si Emma. Yeah. Bumati ka na sa mga fifth mates, be. So, hello, Pipmates. Welcome to your Fanboy Ren YouTube channel. Hello, Ren dears. And special pa rin ang ating pag-vlog dahil episode 4 na tayo ng Only Boo. So without further ado, let's start. Name songs. Episode 5 na. แล้วผมก็รู้ด้วยว่า Episode ชอบ 1. เหมือนกัน Ay, part 1. ไม่อะ แต่ว่าใช่ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย เอาอะไรมาพูด เอาความจริงมาพูดไงนี่มีเรื่องจะถามว่าพี่แกงมีแฟนแล้วเหรอพี่จ้ะแกงนี่นะมีแฟนใช่ก็วัน Ah, นี้ gusto mo sa sumbong. ผมเข้ามาในห้อง แล้วก็บอกว่าพี่แกง ผมเห็นแฟนพี่มารออยู่ที่ร้านข้าวอ่ะ พอผมจะตามไปพี่แกงก็ไม่ให้ไป ไม่ต้องตามกูมา มีแฟน อ้าวไหนโม่ ผมขอไปห้องน้ำก่อนนะ Hindi niya alam si Net. เข้าเรียนละ อาจารย์ไล่เข้าห้องอีก Yung tawa eh. Tinawanan niya. ก็คนที่ไปหาไอ้แกงอ่ะ อ่า คือพี่เองจ้า เนี่ยแกงเป็นแฟนกันเหรอ พี่ Kinakabahan siya. ไม่ได้เป็น No. พี่ไอ้แกงสนิทตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เป็นรักโคตรดีเลยพี่ Hindi na date ก็ date. เพื่อนกัน ไม่ได้เดา กันตัวติดกัน มีคนจิ้มไปทั่ว แล้วนี่ ถามทำไมเหรอจ๊ะอะหรือว่าอะหรือว่าอะหรือว่า นั่นแหละก็ ผมชอบพี่แกงนะครับ ว่า ฮะ เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ แหมกูไม่ได้โง่ค่ะ ดูจากน้องอาหารก็เห็น Buti vocal siya kay ที่ผมชอบไอ้แกงอ่ะคุณ Aba, แม่นะ okay. แรกเลยเหรอพี่ อืม ทำไมอ่ะ พี่แกงเขานิสัยดี ใจดีแล้วก็น่ารักดีด้วย ผมนึกว่าจะมีคนชอบพี่แกงเยอะสิ ไม่กูไม่ได้ชอบมึง งั้นผมไปจีบพี่เดที่ผมชอบก่อน Ganyan ang palaban, bro. มาจีบพี่นะ Yan ay hitang yun. ไอ้หมูมึงฟังกูดีๆนะเว้ยมึงไม่ได้ชอบกูจริงๆหรอกแฟนเรามึงอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ Ano? มึงเข้าใจ Baka companion lang daw, be. Oh, rejected. ผมเข้าใจ Kinekit mo si Baby. ผมชอบพี่เพราะว่า Si Baby. Mo. ผมชอบพี่เพราะว่าพี่ทำดีกับผมผมชอบพี่เพราะว่าพี่ทำให้ผมอร่อยแล้วผมชอบพี่ขนาดนี้พี่จะรับผิดชอบยังไง กูรับผิดชอบเรื่องที่มึงป่วยเว้ยเรื่องอื่นไม่สนมึงพูดมากขนาดเนี้ย Rejected si Bakla. มึงนอนซะพรุ่งนี้มาอีกสิ่งเดียวก็ได้กูไปแล้ว Ano ka nagkilig ka kahapon? Ba't ganyan ngayon? Pinipigilan yung feelings mo. Tago-taguan nga to ng feelings. Kaya niya pa muna fall. Look at his face. Ngayon, kinikilig ka rin, Kuya. If you like him, flirt with him. Ang galing ka ba? Okay, for start, the proper episode. Ikaw, anong talakwag? Ang title pala niya is If You Like Him, Flirt With Him. Okay, if you like him, flirt. Yung nag-match sa akin, overseas, ang pagpamahanting tayo siya. Joke lang yun na sa mga naman. Baka maniwala sila. Yeah, tama yun. If you like him, flirt with him. Kasi para malaman mo kung talaga Kayo. gugustuhin ka din niya pabalik. Diba? Eh, paano kung mahal-mahalan na? Ikaw lang nagmamahal. Walang ganyan. Josh Come. Hindi nagaganyan. Hindi nagaganyan. Tas na Ako mahina, ako lang mahina daw ko sa ganyan. Pero ang pinaniwalaan kong quotes ngayon pagdating sa ganyan, pag gusto mo yung guy, palakas ka muna sa nanay. Ay, yan. Yan yung pinaniwalaan kong ngayon. ปกติเห็นสนิทกับเด็กคนอื่นไม่เห็นสนิทด้วยเลย Ayan na, yung hinihintong Hmm.
ตอนที่ Sabi niya kasi dito yung daw episode 1, na yung katugtong. สักอย่างแล้วไอ้แกเป็นคนแสนดีแบบเนี้ย Ano ba nagtatakpan ตาย siya? อ่ะแม่นี่แม่ไม่รู้หรอลูกแม่เป็นแบบเนี้ย เหรอพี่แสนดีใจดีใช่ไหม อืมถ้าแม่ไม่เชื่อเนตนะ แม่ไปถามไอ้แกงเลย นี่แกง แม่ขอถามอะไรหน่อยสิ คือ แกงอะไรกับเด็ก Tinanong niya talaga, Vic. เห็นเที่ยวไปเที่ยวมาตั้งหลาย Ano ร ba อบ siya na แล้ว kasi? Nagkalagnat sa มีอะไร ano. จริงแม่คือ Naalagaan niya. มันไปกับแกงแล้วมันตกน้ำมันก็ไม่สบายเพราะแกงอ่ะแกงก็เลยไปดูมันหน่อยอ่ะก็แค่นั้นเอง Wala, denial pa. Eh ano naman kung แก check ง ano, รู้ di ไหม ba? ถ้ามีอะไร แกงเล่าให้แม่ฟังได้ทุกเรื่องนะ ข้อหนึ่งสร้าง Election day kung paano lumande. ให้ Yan ang inabangan ko, Vic. ใช่แต่เป็นคนที่ใช่มากกว่าเป็นไข้ก็ได้ไข้เธอไม่ได้ขาดเธอไม่ได้ เป็นไข้ต้องไปหาหมอแต่ถ้าเป็นอะไรหนอได้ไปหาเธอ Wala yung pick up lang. Ma-pick up lang sa banda. Make eye contact daw. Ayun na, yun lang scene. Ang trailer. Teaser pala. Clip niya dun, Ay, kasama niya ng bakit ha? Yun yung ano niya, March เป็นที่ไหนวะทำตายิบเครื่องตาก็ไปหายาหยอดไป Wala nung eye drop. แม่งเชื่ออะไรไปเนี่ย ไม่ได้ผลโดนด่าอีกฮัลโหลครับ อ๋อพี่เนตรเหรอพี่ ฮะ มีคนมาหาเหรอ ใคร ไม่รู้ ให้ลงไปดูเอง โอเคพี่ อ้าว Kasi that, hindi ka napunta. ก็มาดูหน้ามึงไงว่ามึงตาย Ano sabi ng lalak din kay ano yun, มีเรื่องอะไรกันปะเนี่ย Yung gano'n ko na, kala niya na mag-aaway. ไอ้หมู Sakto na siya si Bob, para show ng pangalan. Para yung kakwelahan yun, pailabas niya dyan. Yes, postไม่อะไรก็มีความรักซะแล้วคนแก่กว่ามีรูปปะ รูปเหรอ Musgahan. Iano niya. ก็มี คือ Pilates แต่ว่า Hindi correct. กวนตีนนะมึงอะงั้นเรื่องที่กูจะบอกมึงเนี่ย Sarap yung ไม่ pizza. บอกดีกว่า เฮ้ยเฮียบอกกันหน่อยดี บอกกันก่อน เดี๋ยวผมให้ดูรูปเลย Na, ดูดิ ยังไม่ใช่แฟน Boyfriend จริง agad. อะผมจีบอยู่ แต่ว่าผมจีบอะไรไปอ่ะเขาก็ไม่รับบุ้งหมดเลยปกติเฮียจีบ kaya nilibo ka na. Ang open. Yung Isa-isa. boyfriend nila at yung girlfriend. ต้องใส่ให้แค่ว่ะอย่างถ้ากูมาร้านนี้ใช่ปะ Alam niya na nakakailap sa I feel corn from my crush. ตายชัวร์เชื่อดิ phone. Pagbalatan daw, pe. ฝุ่นสุด May idea na agad siya. Sipatin pa, paayos. Yun yan sila Bubad sila. ๆมึงเข้าไปลองก่อนเลย ได้ไม่ได้ตะโกนบอกกูแล้วกัน เฮ้ย เข้าด้วยกันดิ เสียเวลา เฮ้ย Maganda. Parang nakakailang naman yan. Parang nangyari na yan sa Last Twilight. Last Twilight. เฮ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ย Kasi bulag yung isa din.เอาเร็วรีบใส่ชุด Makatawan niya Segasaki. Hindi, pero malaman siya na siya. Yashi. Ito maganda katawan niya yun. Oh, yun, okay. Tingnan mo, focus tayo sa goal. ทำไมเนี่ย Gusto ko harapan. Nagano na, lumibilis na yung tibok ng puso niya. My heart's running fast. ย้อนติดอะไรของมึงเนี่ย ติดผิดหมดแล้วมะ Iba na yung naramdaman mo isa. โอ้โห แก้ใหม่หมดเลย Tingnan mo, pati yung pagbabatones di na pantay. Yung ayos yung team song nilang dalawa. Gusto ko yung chorus part niya, yung R&B. Wait, sa VR pala nalapag na yun. Kanina. OST niya na. ติดเองได้ Album. ตามมาแล้วกัน เออ
Medyo nasasadla ako for him kasi hindi niya ma-open yung feelings niya.แถมยังให้วิชาผมมาBalik tayo sa may pinsan. Ay, may pa-take out siya doon. Mukhang pagbabalatan niya nga naman. Hikwang. Hipon. Yun ang Herlin Budol. Binigyan siya ng pera. Ang marites ng Iisipin niya sugar daddy.แล้วมึง วันนั้นทางเยีย Meron pa.เฮียได้แล้ว Marites ng เรียกว่านายท่านซะ Master na. เดี๋ยวผมเปิดประตูข้ามนะ Pupunta siya agad siya. แบบนี้เลยมึง Buti yung si Bok. แบบนี้เลย แล้วมีให้ตรงให้ไกลด้วย Ayun นะ na. ดูทรง Sol-sol. ชัวร์อย่าว่ากูอย่าง Sugar นี้ daddy นะ wants him back. มึงเป็นเพื่อนกูอ่ะ กูไม่อยากให้ Kaya มึง ka na ใจ magiging ที่มันรู้ที reaction หลัง ng isa. กูจะเจ็บใจทำไม มันไม่ได้เป็นอะไรกับกูซะหน่อย มึงปากแข็ง Hey, man. เอ้าพี่แกงนี่เอง ถามมึงแกงไปไหนกับใครมา พี่เนี่ย Perfect blend. หน้าพี่กระตุกเป็นอะไรป่ะครับ พี่ไม่มีอะไรพี่ไม่ได้เป็นไร คือไอ้แกงอ่ะมีเรื่องอยากจะถามพี่แกงมึงอยากรู้อะไรอ่ะถามสิ คือกูจะถามมึงว่ากูหายเดียวเหรอ กูเห็นมึงเดินล่อนไปล่อนมา กูว่ามึงคงหายเดียวแหละ แกงดูเปล่าเสียงพี่แกงดูเวียงๆนะ Parang siya. คนที่มาหาน้องหมูอะเป็นใครเหรอแล้วก็ไปไหนกันมา Nakailangan niya yung hipon. Ang once. กูไม่ได้อยากรู้ซะหน่อย พี่แกงไม่อยากรู้อะแต่ผมอยากบอกพี่แกงนะรอด้วย อ๋อเด็กคนโซ่เว้ยน้องหมูโซ่เขาลูกพี่มีกำลังใจให้นะ May white ไม่ na. ต้องฝากพี่อะเดี๋ยวผมแกะให้พี่กินเอง Nilak niya. ไม่ต้องเสียใจไปนะครับคนโสดทั้งหลาย ที่ไม่มีใครแกะกุ้งให้กินนะครับ Aray ko. Convinced na siya, be. Ang liit lang. เนี่ยนะ Hindi siya ต้ marunong. องละเสียดายของเดี๋ยวกูแกะเองมา Ang ending siya yung binalatan. Mm-mm. เนี่ยแค่เนี้ย เดี๋ยวพี่ ให้ผมดูแลพี่บ้างเลยนะเช็ดมือผมพยายามเจพี่จริงๆนะ Kada lang sinato. Tingnan mo yung kamay. หมดแล้ว Ayaw niya pa paano. Kinikilig na. Kilig. ได้ผลปะวะ Oo. Ako na. Oh! Nakita namin yung reaction. มึงอะขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูให้เอง Magka-fatty. Kasi mag-audition yun, di ba? ไม่ตัวเรียนเหรอมึงไม่ต้องมายุ่งกูไม่ได้อยากจะยุ่งออกมาแถวนี้พอดีเดี๋ยวไอ้เต้เดี๋ยวไปออกไม่ทันไปเช่าชุดอีกไม่ทันเหรอ Malayo na. Yung bag tinapon na doon. ไปพวกมึงรีบไปเร็วออดิชั่นจะผ่านด้วยเร็วๆไอ้เต้เร็วพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ Ganda na lakad daw. จะโดดเรียนแล้วเราฮะมีคนโดดเรียนด้วยเหรอครับเดี๋ยวผมช่วยตามหาครับพ่อนายมีน้ำใจกับโรงเรียนมากเลยอ่ะ ใช่2 คนนั่นน่ะ ไม่เห็นเลยนะครับพ่อ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องผอหน่อย Ayaw mo Mapistol sabihin. eh. คงมีแต่วิธีทำโทษแบบนี้แหละนะ ที่จะทำให้เธอรู้จักวิธีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาบ้างทำโจทย์เลขนี้ให้เสร็จ แล้วต้องถูกทั้งหมดด้วย ถ้าไม่เสร็จหรือมีข้อผิด ก็ไม่ต้องไปไหน อยู่กับผอทั้งวันนี่แหละ วันนี้ผอว่าง Di mo nagbigyan ng quotable yan? Ang director. Find the happiness in change. Yung episode 1. โจทย์เลข Math problem naman ito niya. That change will help you. Mahina siya sa math. Time. More on na lang nga siya, be, dancing. Dancing and singing ang kanyang forte. ไม่ค่อยมีแรงเลยปวดหัวสมองตื้อ For the reasoning na เรื่องขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมครับ สวัสดีครับ may out. ไม่ได้ Mayได้. แต่ว่าถ้าเกิดพอไม่ให้ผมไปกินข้าวเนี่ยแล้วผมเกิดเป็นโรคกระเพาะขึ้นมาเนี่ยพอจะมีความผิดข้อหาทำร้ายทำโทษเด็กเกินกว่าเหตุนะครับ Mayได้.
หัวหมอนะเราเนี่ย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพอจัดให้ ข้าวมาแล้วครับ พี่แกง เฮ้ยทำไมมึงมาอยู่นี่วะทำอะไรผิดมา จะอะไรล่ะแกง ช่วยเพื่อนโดดเรียน แล้วพอโดนจับได้ก็ไม่ยอมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางราชการ ก็เลยต้องโดนลงโทษอยู่ที่นี่แหละ Help me daw. Itira niya. Natatawa siya na ก่อน ano. ครับอ๋อ Ay, sulip-sulip. ตัวเลขเสร็จแล้วเหรอ ถ้าไม่เสร็จของแอมไม่ออกหรอกพี่อ๋อจริงยังโง่เลยอ่ะผมแทบตายเนี่ยถ้าไม่ได้ใครไปรู้พี่เก่งไว้นะ ตายแน่พี่ยังอยากให้พี่ฟังด้วยตั้งแต่เห็นเมื่อกี้เอง ทำเป็นกรบ้าๆของมึงอีกอ่ะ Ay, yung pinang-post siya kanta. No, SD. เรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำอื่นมาแทนกันไม่ได้แทนกันมารัก Ganda na boses. ชื่อที่เข้าไปแทนความรักก็คือได้แค่ที่รัก Nahuli nung nanay. แต่คงเป็นได้แค่ที่แค่ Ay, sa trailer ah. Oo lang. Ay, piling ko nandiyan yung nanay. Nakatingin. Uy. Ay, ang ganda no. Favorite scene ko to. Grabe ah, galit na galit ah. ใช่ผมหิวไปเตะ Yung teacher naman to. Usaway na estudyante. Ay, may isa pa siyang pina-flirt. Hindi, yung war naka-upload. Magtutos yung dalawa niya babae. Ah, sinuno. May pag... Ay, GL na, oh, na-golden hands. GL na. Ay! Parang hindi siya natutuwa. Hindi, iniisip niya, pinaguguluhan siya eh. Kaya pala natapo. Dito matawag. แม่มีอะไรเปล่าแกงเราพูดอยู่เลยฮะแม่แกงนี่เป็นอะไรนะ Ano ang problema ang naganap? ใครแบบแม่มันโรงพยาบาลเนี่ย Pogi ni ano. Kasi hindi niya alam na yun yung pinsan niya. Na chinichika ni Net. Ah, Pogi. ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยแม่ผมไว้ไม่เป็นไรครับ อะไรครับดีครับ ผมขอตัวก่อนนะครับคุณ Ano mabayaran? อยากตอบแทนคุณจริงๆที่ช่วยแม่ผมนะครับแค่ขอบคุณไม่รู้ว่าจะ Grabe yung ano. ด้วยซ้ำครับ The visual is visualing. Yan dalawa. ดีครับ Labanan Ano ng ไว้ babayaran. ด้วยนะครับ Ah, ano yan? Ah, calling card. Calling card. Nabalilit ka. ครับกินข้าวปีหนึ่งที่ร้านแม่ไก่ Ah, pre-meal. Kay Hom. Pero yung stub niya, yung calling card ng iba, parang ano, แม่กับผมอยาก coupon or food stub. เดี๋ยวผม Edit version. ผมชื่อแกงนะครับ โชนครับ Sasabihin ni Sean Gan, pag nag-meet na sila, sabihin ni Sean, ay oo mo, di siya magagalit. Oo, mabait yung ano, super nice ni ano. นอนครับ Ay, yung natapon. Wala na. Nilinis na ano, ano mo? Parang si Luis kumanta. Makakabas ni Luis. ไอหมู Nagkaglapag na ba ng bago or sa lala? Wala pa kasi si Luis eh. พี่ผมไม่ได้จะอวดอันเนี้ยยอมรับ Kinanta niya. สวัสดี Yung mga bad boy, yung friend na niya. Yung isa doon. โอ้ยหมูโดนสมโภค ไม่ได้หรอกพี่ก็เหม็นอยู่แล้วอ่ะพี่ลองดมดิ Lalaban niya. Dari na lang. Ay, inamoy. เป็นไงไม่ฟัง Inamoy lang. ไม่ต้องซักให้ผมหรอกแม่ ไม่ต้องนะ ผมซักเอง กูบอกตอนไหนว่ากูจะสั่งให้มึง เ
Imagination. Sa Sampaya. Ay, yung dalawa. Kasi hindi, ito yung imagination niya. Yun yung nilabahan niya mismo. Sa halatang merch talaga. Naggawa na si Manong ng madami. Basta sold out agad yan. Talk about my show. Tapos bubulong. Magkikiss. Di ba? Episode 4 naman pala. Ibibigay. Yan na. Sinabog nila yung GF. Nag-kiss. Gusto niya rin mag-live on stage. Sabi niya kami minamadalian. Smack lang naman. You're not. Love it. Right. Ano mga maichichika mo? Ikaw mo na ba? Ayun, maganda rin. Kung binusog tayo ng kilig ng episode 3, episode 4, katuwa lang, tsaka andito na yung growth ng love team ng dalawa na ayun na, she and Sikin. Dito mapapansin mo yung dito yung selos. Pero maganda kasi yung role ni Nat which is played by Milk. Yun yung dumagdag. So lalong maganda yung pagdating ni Book kasi dito sa gumanda yung story lalo. So maganda na siya, mas gumanda. So hindi naman siya traumatic, hindi naman siya masyadong ganong kabigat yung episode 4. Light pa rin naman, pero mas maganda na nagkaroon ng additional character. Yeah. Ikaw na masasabi mo? Ako, overall, ang ganda ang episode na to, it's halo siya nung Emotions. funny and kilig moments ng dalawang couple. Pero medyo nasasad ako ng konti kay Payos kasi nga iba yung feeling na hino-hold back mo yung feelings mo sa isang tao, of course. Lalo nakikita mo na may iba siyang gusto. Sa Siki naman, Sa Sikin. kinikilig pa rin ako. Like, oh my God, deserve ba namin yun? Deserve, syempre. Ang dami na naman nilang slow-mo Gusto ko yung, moment. yung mga funny moments dito ni Net tsaka ni Sean. Ang ganda nung nila, sila yung tagapayo, sila yung nag-build up ng story ngayon kasi hindi lang nila basta finulpak na love. Inalo nila ng comedy which is good in this episode. Tapos, yung sa kilig moments ni Pote and Payos, wax lang for these episodes, at least kahit pa paano nagle-level up. Medyo nakakalata ng konti si Pote kung bakit ganun yung si Payos kasi di ba willing niya i-give up yung audition for him. Tapos, Kasi naman pakboy siya dito. oo. Loko niya yung dalawang girl. Tsaka yung yung sa title, if you like him, flirt Flirt with him, him, which flirt is him. nag-success doon, si Mo. Success yung flirting niya. Gusto ko nga manghingi ng manghingi ng flirting skills sa kanya. Ang galing ng Gagamitin mo yung mga pick-up line. galing ng mga flirting skills niya dito. I really love it. So effective yung flirting skills niya. Nag-level up na yung siguro kung sa episode 3 medyo naguguluhan pa si King. Parang dito na na-realize niya kasi yung imagination niya na ginis niya si Mo, 'di ba? It means na may love na siyang nararamdaman kay Mo. Ayun lang. Yeah. Kinikilig ako. So, ngayon, bibigyan natin yung best scene natin in this episode. So, ikaw, ba, ano yung best scene? Ayun na, huwag na ako tanongin. Alin? Best scene ko yung yung kanta-kanta. Tampayan. Yung sampay, nag-kiss na episode 4, nagbigay agad na Yeah, kiss. ako din. Mga batang to. Hindi yung best scene is yung sa Sampayan. Okay, so, i-rate na natin tong episode 4. Ikaw, ba, anong rating mo? sa Ano episode lang siya 4? sa akin, 8.5. Kasi medyo na-overwhelm ako dun sa 3 maganda eh. Hindi ba porky 8.5 di siya, mataas Ay, may point 8 lang dapat, may point, yung 5 kasi nag-kiss. Kasi ayoko kasi nag-kiss agad yung mga sabi ko nga sa isang BL, mas na Mas maganda pag pinagdadamot. Oo, like kung paano ginawa sa atin sa Together the Series, sa yung mga light na BL. Kasi nakakasawa pag pero depende yan sa Kung paano nila tsaka sa
Yeah. Pero kung Kin Force, okay lang kahit unang episode mag-ganunan na. Kasi mga medyo mature na. Meron kasi mga bagets pero hindi naman kami disappointed or napaaga lang. Pero siguro strategy na yung Manong to. Ako, for me, 9/10. Okay naman siya, maganda. Pero may hinahanap lang ako. Medyo, iba kasi yung nakaraan. Ang ganda ng episode 3. Goods to sa aking episode 4. So that's a wrap for today's video. So kung gusto niyo tong video na to, i-like nyo, i-share, i-subscribe na mga be. Okay. And don't forget to click the bell notification Para you're always updated on our upload. So connect with us on our all social media accounts. We're posted here. Instagram, Facebook, At Twitter, yeah. Telegram, OnlyFans, TikTok, and YouTube. Yeah. So Sa that's kanya, sa kanya. Yeah, we'll post it here. So that's all for today. Thank you guys for watching. I hope you support us and also Kinsey sa Only Boo. Thank you so much, Okay, guys. thank you so much. Kapuna.